Aduh. Serong masih pada lama banget ini ya. Weh, Plastik lagi. Ren. Set, plastik cauco. Buat apa kau? Biasa terong nih. Ya terong lama banget nunggu-nunggunya. Tinggal seminggu lagi nih. Susah nyari kerjaan. Susah ya. Nyari duit. Sama gue juga. Gimana kuyuk? Ya, pada begitu kacau, pada ngambang. Pada ngambang. Iya, Lagi berenang ngambang. iya. Lah, Woi, buset ubi cilembu. Iya. Apa kabar ini? Baik. Buset, plastik cacing. Sangat celinguk. Banget bingung Terong banget. lu udah pada gede nih. Ini terong masih lama, masih minggu lagi nih mah. Gimana pohon pisang? No, mas pentil aja. Masih pentil. Waduh. Aduh, gua Makanya. bingung ini. Iya. Oh iya, ngomong-ngomong, Hah? lu kenal Bang Romi nggak? Bang, Bang Romi. Romi. Kenal. Oh, yang kemarin tempo hari di Jakarta. Iya. Iya. Yang anaknya Wa Murad. Iya. Oh iya, Oh, kenal. dia lagi ngebangun rumah kan dia? Nah, Heeh. itu dia. Apa tuh? Dia kan ke Jakarta. Iya. Iya. Di Jakarta kita nggak tahu dia kerja apa kan. Iya. Gue punya ide. Ide apa tuh? Kita ngikutin dia kayak dia maksudnya. Kita ngerantau ke sono. Maksudnya ngerantau. Iya sih, kita dengar-dengar juga dia sukses di Jakarta ya. Iya, apa salahnya kita coba ya adu nasib di sono ya? Tapi gua nggak punya ongkos. Kalau gua ntar paling ngejual ini doang nih terong. Paling ada no sekintal mah. Kalau lu ada Ya, nggak paling kebun pisang gua. jual-jualin? Iya. Lu kuyuk gimana? Paksa bebek gua jualin dah. Yang penting bisa nyampe ke Jakarta kita. Ini sepakat nih kita ke Jakarta nih. Sepakat. Hah? Benar? Oke. Bulat. Bulat Oke. nih. Jakarta. Kita Jakarta. datang. Jakarta kita datang. Yuk, siap-siap Ayo, dah. ayo, ayo. Yuk. Masuk dulu yuk. Yuk, capek. Capek. Panas. Haus lagi. Iya. Biswe, Biswe apaan biswe? Itu bis yang ada jalurnya. Yang jalurnya sendiri. Busway. Biswe. Tuh, biswe. Tuh, biswe, biswe. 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 Aduh, Jakarta. Jakarta. Ini main lagi yuk. Ayo. Duduk. Duduk. Lapar ya. Aduh, Mana aus lagi. duit udah habis. Mana nih ya? Mana nggak banyak saudara Iya. sini. Jakarta gersang, udah kayak di kampung. Jakarta. Ya. Ngapain lu? Lagi ngaso, Mas. Ngalang-ngalangin lu. Ampun, Mas, ya. Maaf ya, Mas, ya. Lu pada dari mana nih? Dari kampung. Dari kampung. Dari kampung lu. Iya. Waduh, sembarangan aja lu di Jakarta lu. Udah pada pakai masker lu. Iya. Lu kagak tahu ini lagi Covid. Emang Mas itu mulutnya bau. Ini peraturan. Oh. Oh, harus pakai masker lu ke Jakarta. Kalau nggak pakai didenda lu. Ya benar. Jangan dah, Mas, kita nggak punya apa-apa. Eh, ini di kota Jakarta. Iya. Ini lagi masa-masa PSBB. Oh. Lu kudu pada PSBB, Bang. Iya. PSBB apa sih? Apaan PSBB apa Lu sih? kagak ngerti dah, gue jelasin juga. Iya. Nih, lu kagak pada pakai masker tuh. Bisa didenda lu. Yang benar. Ya iya. Sekarang lu pada mau kemana nih ceritanya nih begini? Mau nyari kerjaan. Iya. Mas. Udah, lu jangan di sini deh, ini kawasan gua nih. Ini kawasan gua nih. Emang ada batas-batasnya, Mas. Ini kekuasaan gua. Ya udah, maaf ya. Kalau gitu ya. Eh, lu kan haus. Iya. Nih, jual aja dah punya gua. Apaan Duit itu? nggak? Saya udah nggak ada duit. Ini mau jual ini, Mas. Mas, mau gua kawin sama mbak lu, Mas. Apaan ini? Jaket. Ini dah nih, kalau nggak cincin warisan dari Kian Santang. Ya, kagak perlu gua gini-ginian. Tolongin saya mau nyari kerjaan di Jakarta, nggak ada saudara, nggak ada siapa-siapa saya di sini. Tolongin saya. Iya, saya Oh, juga belum makan dari kecil. Duit saya udah habis semua. Oh, jadi lu dari kampung ke Jakarta mau nyari kerjaan? Iya, mau kayak orang-orang ngadu nasib gitu. Iya. Ya udah, kalau itu ikut gua dah. Kemana? Lu kan mau nyari kerjaan. Iya. Ya udah, Iya. ikut gua ntar. Serius? Iya. Iya. Alhamdulillahirobbilalamin. Yuk. Yuk. Ayo ikut gua. Kemana ini? Sini. Apa, Pak? Apa, Mas? Saya aus, Bang. Mau minum. Oh, belum ada minum lu? Belum. Bang. Waduh, Iya. udah pada pucat muka lu itu. Jadi mukanya jelek banget. Sama pucat lu muka lu. Iya. Udah, ntar gua beli minum dah. Iya. Yuk. Aduh, Bang, makasih ya, Bang. Dah, lu pada duduk dah tuh di situ tuh. Iya. Ntar gua Iya. pesenin es. Ya. Abang Mas ini baik juga ya. Lu duduk situ. Oh, es tiga, Bu. Ya. Abang Mas. Emang kita mau dikasih kerjaan apaan sih? Udah, tenang aja lu mah. Udah, lu minum dulu, tenangin. Ntar lu ke rumah gua dulu makan apa. Iya. Ya, lu pada lapar kan? Iya. Nah, ntar bini gua kan udah masak nih. Lu makan dah tuh, biar kenyang. Iya. Kalau perut udah kenyang, ngomong juga enak. Iya. Oh iya. Bener nggak? Iya, Iya, benar. iya. Makasih ya, Bang Mas. Iya. Mas ya. Nah, lu pada minum dah. Iya. Bang, Bang. Ya, habis itu. Oh, udah minum, Bang. Udah, gua mah masih kenyang, gua mah. Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Akhirnya kena air juga. Abang Mas punya saya tumpah. Minum, Pak. Iya, Emang apa lu kerja tumpah? Ah, lu minum kali lu. Tumpah, Bang Mas. Tapi Kalau nggak di ada. bekas-bekas itu. Bekasnya nggak ada. Iya. Oh, bisa aja lu. Saya aus, Abang Mas. Udah tuh, makan es batunya tuh, lu tutup. Ih, makasih, Bang Coco. Masuk nih. Udah nyampe rumah gua nih. Masuk. Ini rupanya. Ya udah, duduk dah. Misi. Assalamualaikum. Permisi, numpang-numpang. Mau namu. Wah, nggak sopan. Oh, usah tidur, bangun. Emang apaan, main rebahan aja lu. Capek kali. Abang adem, Bang. Capek, Bang Mas, dia capek. Adem. Duh, alhamdulillah. Ya, tunggu situ dulu dah. Iya. Alhamdulillah. Orang Jakarta rumahnya kayak gini ya. Iya, capek di kampung. Bubuk, reot, Keramik. Dingin. Kebenaran. Dia kan orang-orang dari kampung. Masih kayaknya sih kelihatannya masih pada lugu tampangnya. Gua manfaatin aja buat nyari duit. Ah, tetep. Capek romansa. Astagfirullahaladzim. Sekarang begini nih. Sarden. Ya. Sambil nunggu mateng masak bini gua. Iya. Tuh, Iya, Bang, denger kan tuh lagi ketok-ketok aja ya. Hah? Jadi begini, lu kan mau pada kerja nih Iya, dari iya. kampung Iya, Bang Mas. Jakarta. Iya. Sekarang begini, ini gua ada kerjaan, Iya. kerjanya nolongin orang. Nolongin orang. Iya. Apa tuh, Bang Mas? Kira-kira kalau kita nolongin orang bagus nggak? Bagus. lah. Nah, iya. Jadi ini orang barangnya ada di rumah, Iya. kita pindahin, kita bantuin. Dibantuin. Iya. Oh, gitu. Cuman mindahin barang orang doang ke tempat yang lain. Gitu. Oh. Tapi bukan nyolong kan, Bang Mas? Ya bukan, kalau nyolong mah orangnya kagak ada. Pintunya kita dongkel, kita ambil, kita nggak bilang-bilang. Oh. Itu namanya Nyolong. Bukan nyolong. Nah ini mah gua udah emang udah disuruh, gua udah diamanatin sama orang-orang tersebut. Iya. Nih, jadi lu kira-kira mau nggak bantu gua begitu? Mau. Hah? Kalau saya selagi halal saya mau, Bang Mas. Orang bantuin orang sih. Iya. Mau, Jadi pada mau lu? mau. Sekarang begini, kalau lu nggak mau, gua tanya lu KTP ada nggak? Nggak ada. Nggak ada. Nah, lu KTP kagak ada, nggak pada pakai masker. Lu pasal lu udah berlapis-lapis nih di Jakarta. Iya, Bang Mas. Lu mau dipenjara lu? Oh, enggak, jangan Bang Mas, Mas. Nah, kalau lu mau ngikutin gua, nah kalau seandainya kita udah ngelakuin itu kan tuh, Iya. nanti kita dapat duit dah. Iya. Lu mau nggak pulang nih, pulang dari ke kampung nih lu? Iya. Bawa duit banyak. Ntar di kampung lu beli sawah, lu beli motor, bikin rumah. Mau nggak begitu lu? Mau. Nah, iya makanya lu turutin aja apa kata gua. Iya, Bang Mas. Bisa punya kebo 5. Nah, iya, pokoknya kalau 7. Lah. Nah, pokoknya kalau lu punya duit nanti di sono lu bisa berbuat apa aja di sono, di kampung lu, Iya. ya. Iya, Bang Mas. Ya udah ntar sambil nunggu matang masak nih, ya. Iya. Ini begini nih. Ini kan kita udah ngobrol panjang lebar ya. Iya, Bang Mas. Gua belum tahu nama-nama lu nih. Iya. Iya. Nah, ntar dari lu dulu dan nama lu siapa nih yang mukanya rada setengah jadi? Mukanya setengah jadi. Saya mah Iya. orang-orang nyebut bilang, Bem Bem bang. Oh, namanya Bem Bem. Bem. Namanya Bemo. Betawi modern, Bang. Oh, disingkat Bem Bem. Iya. Oh, Bem Bem. pantes mukanya kayak Bemo. Kalau lu siapa nama lu? Saya Coco, Bang. Coco, namanya Cor Coco, panggilannya Coco. Oh, Coco. Hmm. Kayaknya lu kalau di ini mah orang baik-baik lu, dari tampang muka lu mah. Ya, saya mah di sono ngaji mulu, Maksudnya Bang. baik-baik ngambil punya orang lu. Aduh. Ini apa nih? Titit. Hah? Titit. Didit. Jorok amat lu nama lu. Didit. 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 Oh, Didit. Didit. Jorok banget, gua keren anuan kali. Oh, Didit namanya. Didit. Didit. Hmm. Didit? Iya. Oh, iya. Namanya Duren. Duren. Panggilannya Duren. Oh, iya. Aslinya namanya Didit. Didit panggilannya Duren. Iya. Oh, iya. Ya udah dah. Kalau begitu gua udah tahu namanya nama lu. Iya. Bang, udahlah pada makan noh. Ayah udah masak. Lu udah matang. Udah, ada sayur cabe, ono oseng jambu moneng. Bisa. Jengkol di ituin ono. Alhamdulillah ya Jengkol diapain jengkol? Jengkol di asam garam. Buset. Abang Mas. Amin. Hah? Ngomong-ngomong, bininya mirip bini saya di kampung. Kembarannya kali. Bukan, cakepan ini. Ngaku aja lu. Aduh nih, ngaku aja si abang. Oh, jadi udah pada matang mana? Udah, Iya. ayo makan dah. Yuk makan. Wah, Buset, buset, gua siang aja nih. Buset, giliran makan aja lu pada lu. Buset, gua siang aja. Batuk aja. Wah, pada. Kenyang banget gua. Kenyang ya. Lu sampai buncit. Amin. Akhirnya bisa makan juga. Alhamdulillah. Ketemu orang baik. Udah kenyang lu semua. Udah. Oh, udah Bang Mas. Lu ngapain buka baju itu? Gerah habis makan. Waduh, bener-bener lu kata kampung lu ini. Ya udah. Sekarang kita kerja dah. Udah waktunya kerja. Nah, dulu nasinya belum turun, Enggak tidur Bang. dulu, Bang Mas. Buset pakai tidur, kayak apa kerjanya? Ayo, kita istirahat di depan aja. Ayo, Aduh. cepat. Adil ribut lapar, udah makan aja ribut kenyang. Ini, Ya. ini, ini dengerin. Sekarang kita bagi tugas nih, ya. Ingat pesan gua, Iya bang. ya. Kita ngebantu orang, mindahin barang orang. Siap bang Mas. Alhamdulillah. Ya, Bantu paham ya? orang. Siap, Bang. Nih, Siap, Bang Mas. yang pertama, lu dulu, Cok. Iya. Lu di rumah tukang kredit online. Kredit online. Iya, yang tadi rumahnya gua udah kasih tahu. Oh, catnya warna kuning. Ya, iya, ya. Iya, Paham iya. kan lu? Paham, paham. Iya. Nah, lu yang kedua, Iya. Bem Bem. Iya. Lu di rumah orang yang habis jual tanah. Orang kaya, kontrakannya banyak. Ya, Iya, paham iya. nggak lu? Paham, paham. Paham. Rumahnya tadi lu paham kan? Iya. Rumahnya gue udah kasih tahu kan Yang tadi. pagernya hitam. Nah, sekarang lu nih terakhir Iya. di rumah Wak Aji. Dia mah suka bisnis travel apa tuh, travel umroh gitu, suka bawa-bawa jamaah umroh apa. Iya. Duitnya banyak. Ya. Iya. Pokoknya nih ya, kalau ada yang di kardus, itu berarti HP. Oh. Lu ambil dah. Pokoknya yang kardus. Iya. Iya. Lu kan lu di rumah orang kaya. Pokoknya kalau dia biasanya naruh duitnya itu biasanya di tas. Oh, di tas. Iya, pokoknya yang ada di situ lu ambil. Ambil. Iya, Bawa ambil. aja dah. Paham ya. Sekarang lu Iya. Ren, di rumah Wak Aji. Pokoknya biasanya dia naruh-naruh duit biasanya tuh di baju panjang tuh, baju bagus, baju panjang tuh Pak Haji mah, Baju yang biasa kayak kiai-kiai. Nah, iya. Paham lu? Baju gamis. Gamis yang panjang itu sampai ke bawah. Iya. Paham kan lu? Paham, paham, paham. Nah, sekarang lu kan udah masing-masing tahu tempat rumahnya. Siap bang. Lu juga, lu juga. Nah, sekarang lu berangkat bertiga. Siap bang Mas. Gua nunggu di sini. Iya. Siap bang Mas. Oh, iya. Udah, lu berangkat Siap dah. bang Mas. Yuk. Yuk. Mudah-mudahan dia pada berhasil. Duit gua banyak kalau dia berhasil. Ah, gua tunggu di sini dulu dah. Ini kali ya rumahnya ya. Kata Bang Mas, rumahnya cat warna kuning. Ini dia nggak salah. Saya masuk dari belakang deh. Ini dia nih, pintu belakangnya. Ih, nggak dikunci. Benar kata Bang Mas, udah nyiapin semuanya. Assalamualaikum. Ini kali ya, kata Bang Mas, kardus. Kalau ada kardus di bawah, ini pasti. Kata Bang Mas, rumahnya yang ini nih. Nah, kebetulan jadi kunci. Suruh ngambil tas warna pink. Nah, kebetulan ada di sini. Langsung aja gua bawa ah. Kata Bang Preman, ini rumahnya. Gue lihat pintu samping aja. Kata Bang Preman mah, dia nyimpen duitnya di baju panjang. Rasa-rasanya mah ini nih. Aduh, daripada gua berada, gua pakai aja dah. Coba. Mana tangannya sih? Gila. Gagah juga gue. Keren. Kalian dah kepalang tanggung. Bang Mas, Berhasil lu. alhamdulillah berhasil. Hebat juga lu. Iya. Pokoknya kan kata Bang Mas kan yang kardus kan? Iya. Ini kardus. Waduh, ini isinya kalau nggak HP barang berharga nih. Iya. Bagus lu. Bem, Bem. Bang Mas. Buset. Mantep nih. Berhasil. Sini, sini. Berat, Bang. Sini, sini. Waduh. Gua nggak sangka lu pada pinter-pinter lu. Pinter dong, siapa dulu? Kita nggak sia-sia dari kampung ke Jakarta. Kita buka dulu ini nih. Buka ya. Ya. Sebelah sini, sebelah sini enak nih. Ya. Ya. Sekarang gua buka nih. Buka. Kerjaan lu. Ya. Waduh. Aduh. Apaan ini beginian? Ya, cok, cok. Lu ngalar diem. Beginian diambil. Gua menyuruh juga. Yang berharga bukannya ginian lu ambil. Tadi kata Bang Mas yang ada kardusnya. Tapi bukannya begini. Aduh, terus gimana dong? Nih, Parah punya gua nih, cok nih. Nah, lu bagus lu nih. Coba ini nih. Mana gitu? Ini apaan nih? Nah, kan, cok. Ini apaan ini? Lu mau pempas anak lu bawa. Wah, pada bener pada lu. Pinter-pinter goblok pada lu. Aduh, Buset, Pak Haji. Alhamdulillah. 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 Bang. Woi, Bang Mas. Ini saya, Bang Mas. Saya. Siapa lu? Titit. Buset. Aduh. Daripada ribet, saya angkut semua. Untung bakal ada jantungan lu. Mana duitnya? Ada ini, pokoknya kan katanya baju panjang. Iya, ini udah benar. panjang banget sampai ke bawah. Tapi lu keren lu pakai baju begitu. Keren ya? Cocok. Yang penting duitnya lu keren-keren aja lu pada lu. Beres saya mah. Aduh. Mana duitnya? Lah, ada gak Bang Mas? Kagak ada duit, itu gimana lu? Buset, tasnya doang. Kan katanya Duitnya mana? Duitnya mana? katanya kan di baju panjang. Ini saya bawa semua. Baju panjangnya. Iya, tapi duitnya mana? Kagak ada duitnya. Waduh. Bisa rugi gua kalau begini nih. Berbiaya makan lu apa segala macam. Tuh. Bener-bener pintar-pintar bodoh pada lu. Mana lu pada lu? Udah. Kerjaan lu. Maafin saya ya Bang. Namanya Bang juga Mas. baru belajar saya, Iya, Bang Mas. saya nggak tahu. Udah semenggah pada lu. Maafin saya ya. Ini lagi dia. Salah juga. Cuma lu gua warna sumpah. Iya. Udah jangan diributin. Udah pada salah semua. Ya maaf Bang Mas. Bang Mas. Jangan bergerak. Jangan bergerak. Wah, ini dia. Kenapa Ya ini? belum situ. Ya. Ini dia orangnya. Ya, Rap, ya, Rap. Waduh. Ini Pak RT nih. Waduh. Ini Pak RT nih dia nih. Begini sih. Ini dia yang tadi Waduh, nih. ini lu rupanya yang pada maling. Gua intel lo dari tadi. Saya bukan maling. Bukan maling apa habis gimana lo? Ini Pak RT nih, ini dia saya lihat lagi buka-buka gini, makanya saya lagi tanya ini dia. Kagak bohong. Saya disuruh sama Saya dia. disuruh sama Bang Mas. Saya disuruh. Disuruh. Saya disuruh. Wah iya emang lu nih dia nih Saya emang gua udah disuruh. curigain lo. Waduh, bukan, Aduh, gimana? Gimana? Hansip, bawa nih ke kantor RW. Iya, biar dibawa diproses di sono. Ayo bawa, jalan, jalan. Banyak tingkang lu.